Vítima kexa ajénsia Zitaia Mora ba PNTL, tanba habosuk vítima sira atu bá servisu iha Lisboa, Portugal, maibé realidade hatudu oin seluk. Vítima Sisto da Silva haktuir, ajénsia Zitaia Mora promete ba sira atu fasilita sira-nia tiket ho fasil no lais ba iha Portugal. Nune'e ajénsia ne'e husu kada vítima hatama osan dolar 3.180. Maibé vítima sira hein kleur to'o ohin loron la iha rezultadu. Nune'e vítima sira deside kexa ajénsia ne'e ba polísia, no vítima sira hakarak ajénsia fó fila sira-nia osan. Ha'u ema sira-ne'ebé vítima ida. Liuhusi ajénsia Zita Maiora, ne'ebé mak ho sira-nia be sistema katak dehan sira lori ami to'o iha Lisboa ne'ebá, i sira promete ba ami katak wainhira sira konu urus ami dokumentus kompletu ona, entaun ohin sira hatete mai ami, ami tenke prepara ami orsamentu maka daudaun 3.000 resin, konta de'it 3.000 resin. Tanba primeiru hahú sira haruka ami tenke dehan rejistu 30 dolar, depois iha kontratu mai 60 dolar, depois ami bá to'o, ami mós, ami esforsu an to'o justisa ne'ebá, ami buat ida lalais ka lae, lalais entaun ami tenke esforsu an ami, osan konta ami dekat 3.000 resin, dekat 4.000. Osan ne'e hatama tiha ona? Sin, osan ne'e ami hatama tiha ona iha ne'ebá. Depois ami hein to'o fali osan ida-ne'e, ami-nia buat ida sira promete mai ami katak ami atu bá ne'e, sira la iha be solusaun mai ami, entaun ida-ne'e ami mós buka informasaun, ami tun sá, tun sá, telefone ba xefe ne'e mós, xefe mós nunka mais atu atende ami. Ne'e depois de hein, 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 ami dehan hein to'o fali to'o oras hanesan ne'e mós, nia nafatin la atende ami. Entaun ida-ne'e, razaun ida-ne'e, ami lakohi prosesu ne'e atu bá ba oin, ami hakarak atu kansela fali, ami-nia buat ne'e sira fó mai ami, invoice sira fó mai ami dehan atu ami karik ona, ami fó entrega fali, ami kansela fali ami osan, lakohi fali ami osan. Ida-ne'e ami-nia hakarak ne'ebé, ida-ne'e mak ami agora ohin loron, ami sente ba la di'ak, ami halo kexa iha kantor polísia. Kuaze ami kuaze ami lubuk ida, maibé iha família ha'u-nian, ami na'in-neen. Ami-nia rasik ha'u-nian. Ami na'in-neen. Tanba ami na'in-neen ne'e, osan ne'e kuaze 18.000 resin. Osan ne'e la'ós ami-nian rasik. Ami foti tutan osan ba maun sira mak ami promete ba ema, promete ba fulan tolu ou fulan haat. Depois mak ami, oh, ninia osan, ninia osan funan ne'e fó dala ida. Ne'ebé, ida-ne'e osan funan ne'e halo ami sente ba la di'ak. Maka ne'ebé ami ezije ami-nia osan, ami-nia osan ami fó ba ami ne'e, ami bá booking tiket ne'e, ami hakarak fó ami osan ne'e para ami rezolve ami-nia osan ne'e ami foti. Enkuantu Komandu PNTL simu ona keixa husi vítima sira ne'ebé sente ofendidu tanba promesa sira ne'ebé maka ajénsia Zitaia Mora halo ba sira, haruka vítima sira bá servisu iha rai-liur, to'o agora ladauk realiza. No kazu ida-ne'e, Komandu apela ba públiku, hakarak bá servisu iha estranjeiru karik, tenke haree didi'ak kompañia ka ajénsia sira ne'ebé fasilita ne'e labele arbiru. Aleinde ne'e, Komandu mós husu ba kompañia sira atu labele abandona ema nia direitu atu hetan servisu, tanba kompañia rekolle ona osan ne'ebé mak traballadór sira hatama ne'e. Sin, ita simu ona keixa husi ita-nia maluk lubuk ida ne'ebé sente ofendidu ba hahalok ajénsia balu ka kompañia balu ne'ebé tuir loos sira dokumentu lisensa atu halo rekrutamentu ba traballadór sira. Maibé parte ida-ne'e mai ita-nia maluk balu sente ofendidu tanba promesa ne'ebé kompañia halo ba sira atu haruka sira servisu ba liur, hatama tiha osan hotu ona, mais seidauk bá. Primeiru, ha'u apela ba públiku, maluk sira ne'ebé mak hakarak atu bá servisu estranjeiru karik, tetu didi'ak, haree didi'ak kompañia sira-ne'e ninia estatutu. Segundu, husu mós ba kompañia sira atu labele abandona ema nia direitu atu hetan servisu tanba ita-boot sira rekolla ona osan ne'ebé mak atu sira hatama ona. Se ida-ne'e la preenxe, maka investigasaun sei kona hotu. Ita prosesu identifikasaun la'o hela, i depois deside se bolu kompañia ne'ebé maka halo asaun ne'e para sira responsabiliza. Prontu, ba kompañia sira ne'ebé mak ita identifika, primeiru ita haree sira-nia estatutu. Iha autorizasaun lae. Sira servisu hamutuk ho SEFOPE ka lae. Buat sira-ne'e ita sei haree hotu, se sira iha autorizasaun atu rekruta ema, sira iha baze legál, maka primeiru sira tenke responsabiliza ba rekrutamentu ne'ebé sira halo. Ema nia osan ne'ebé sira simu. Ba la iha baze legál, sira la iha lisensa, la iha autorizasaun atu halo rekrutamentu, ne'e ilegál i kontinua prosesu. Ne'e hanesan konsidera hanesan halo tráfiku umanu. Deklarasaun sira hato'o katak sira atu ba servisu iha parte Europa nian, mas ne'e prosesu identifikasaun la'o. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.